Nagre-record na yan. Ang game na, dali. Kanina pa yung nagre-play. Galing, oh. Patay kayo dyan, nag-exhibition. Oops! Aba, inabot, oh. Okay lang yan. Oh, okay lang yan. Ba't ga? Ayan, oh. Siglo din, oh. Tamaan ka? Oops. Ayan pa. Baka mapata ka ng paa. Mga lasing yan. Lasing sa hunta. Yun, salo. Oh, enough na.